buenos días, buenas tardes, buenas noches, según la hora que me estés viendo. Aquí tu amigo Héctor Nando, con un nuevo look. Es un sombrerito que me pongo para cuando hace mucho sol. No es que lo quise enseñar. Y bueno, aquí en este video cortito que les traigo hoy, es de una 125Z, la cual tiene un ruidito como si fuera de Bendix. Pero vamos a ver si es Bendix o es alguna otra cosa. ¿Sale? Así es que si quieres ver cómo lo hago, pues comenzamos. Ok, banda, pues aquí tenemos la moto. Es una 125Z. Y lo que hace es un ruido al darle marcha. Es como un tronido. Ahorita vamos a ver. Ahorita vamos a escuchar más bien. A ver si pueden ustedes captar el sonido. Para que vean cómo hace. Ok, pues vamos a escuchar cómo se oye. Está arrancando bien. Oigan, ¿ya oyeron? Aparte de que tarda en arrancar un poco, a veces. Ya ni arranca la moto. A ver, banda, ya le puse aquí un cargador. Vamos a ver si hace lo mismo. Ahorita ya arrancó. ¿Ya oyeron? Ay, sí, a veces y a veces no. Bueno, como verán, de repente se alcanza a escuchar el tronido que hace. Entonces vamos a checar ahorita, vamos a empezar a quitar lo que es la marcha. Bueno, el tapón de aquí, la marcha y posteriormente pues la tapa para ver los engranes de adentro y el Bendix. ¿Sale? Vamos a ir viendo a ver qué es lo que encuentro que está dañado, el por qué de repente hace ese tronido. Entonces déjenme destaparle y continuamos. Ok, banda, miren, ya estamos quitando aquí. Aquí está el engrane, no se ve mal, a excepción de ese silicón que trae, pero bueno, los engranes están bien. Y nada más lo que quiero comentarles es que aquí ya ven que lleva una rondana, una arandela, que es la que evita que roce aquí. Entonces, para que no les pase lo que a mí me acaba de suceder, es de que al momento de sacarla, la rondanita se fue para adentro, se cayó aquí. ¿Sale? Entonces, para que tengan cuidado, banda. Ahorita lo voy a destapar yo aquí, pero en caso de que ustedes vayan a quitarlo para revisar de aquí o algo, tengan cuidado porque luego se caen las rondanitas. ¿Va? Entonces déjenme acabar de quitar la tapa y vemos qué onda. No se olviden de desconectar su cable del estator. Hijos, este está muy pegado. Hay unos que están bastante duros y otros que aflojan rápido. No quiero pensar que esté arriba la cuerda de los que están duros como este. Yo me imagino que deben tener pintura o algo parecido.
Vale, déjenme quitar así todos los tornillos y regresamos. Miren aquí, este tornillo que me estaba costando trabajo, porque no sé si alcanza a ver, la cabecita del tornillo estaba media barrida. Entonces, como el dado tiene esta forma cónica aquí en la punta, pues no entra hasta el fondo y se sigue barriendo. Entonces en este caso lo que ocupo es este dado, que como verán está chato. Entonces ese sí alcanza a llegar hasta abajo y agarra la poquita cabeza que está en buen estado y ya con eso se puede aflojar. ¿Sale? Ahí les paso ese tip por si les sirve. Solo sí déjenme quitar esta y ya para quitar la tapa. Ok, banda, pues miren, ya destapamos esto. ¿Sale? Obviamente pues lo tenemos que destapar para asegurarnos de que el Bendix está en buen estado. Y lo que les comentaba, aquí adentro se cayó. Ay, a ver si lo puedo sacar. Aquí adentro se cayó la rondanita, miren. ¿Miren? Que esa es la que va aquí. ¿Sale? Ahora bueno. De aquí el Bendix ya lo estuvimos moviendo. Bueno, ya lo estuve moviendo más bien. Y no se siente mal. Ok, entonces dices tú, bueno, ¿y entonces qué fue lo que se oye? Los dientes, pues si bien, también están en buen estado, no están dañados, no están cascados. Y más bien, inclusive los de la marcha están pues bien. Los que están aquí, el engranado está bien. Pero lo que acabo de ver es esto, miren, a ver si alcanzan a escuchar. ¿Ya vieron? A ver, déjenme les acerco un poco más esto, a ver si oyen. Y para acá no suena. ¿Vieron? Entonces aquí, ahorita, lo que toca es revisar la marcha, a ver si está, o sea, si tiene desgaste, o está sucia, o a ver qué. ¿Ya ven? Entonces, bueno, el magneto pues ya nos, o más bien el Bendix ya nos cercioramos de que está bien, está trabajando, no se siente que se barra. Nada más es el tronido que hace y pues sí, el tronido que hace cuando da una marcha, pero yo siento que es este. ¿Vieron? Nada más es en una sección. Ahí no hace ruido, ahí sí. Ahí también. ¿Ya vieron? Como que está raspando por dentro. Entonces vamos a ver qué es lo que tiene. Y pues mientras le vamos a dar una lavada a todo esto. El estator pues no se ve negro, no se ve que esté quemado. Entonces vamos a darle una lavada, le cambiamos su junta. Y vamos a revisar esta. Bien, manda, pues miren. Este ya lo quitamos. Aquí pues se ve, perdón, aquí se ve pues limpio, nada más un poquito de grasa aquí que le pusieron, que ya está bastante dura y tiesa, más bien reseca, si es que se puede decir así, y se ve normal. ¿Sale? Aquí pues se ve bastante sucia. ¿Sale?
Pero quiero que vean de este lado. Vean cómo está. Y vean aquí cómo está. Entonces, empezando por ahí, pues ya estamos mal. O sea, aquí sí está sucia, entonces... pues aquí lo que voy a hacer es lavarla, lubricarla. Y ahorita vamos a ver los carbones, a ver cómo están. Miren. ¿Ya vieron el desgaste que tiene? Déjenme lavárselos para que lo vean bien. Lo vean más a detalle, a ver cómo lo ven aquí, ¿va? Entonces regresamos. Ok, banda, pues creo que necesitamos marcha nueva. Miren los carbones cómo están. Este ya se cayó y los otros dos están igual. Miren. De hecho ya estaba pegando el cobre, por eso es de que se le hizo este desgaste. ¿Ya vieron? Hasta se ve así curvo. ¿Ya vieron? Ya tiene mucho desgaste aquí, entonces pues necesitamos marcha nueva. Tal vez se podrían conseguir los carbones, aunque aquí en mi pueblo no los consigues. A lo mejor en una refaccionaria de carro sí, pero creo que es más cuento cambiarlos. Y además por esto, que ya tiene desgaste, pues es más factible cambiar toda la marcha. Así es que déjenme hablar con el cliente para de una vez darle solución a esto. Si es que regresamos. Ok, banda, pues ya aquí ya está esto lavado. Ya le pusimos su junta nueva. Y aquí está la marcha nueva, ¿va? Entonces ya nada más déjenme armar para que probemos a ver cómo funciona. ¿Sale? Aquí cabe mencionar que la junta estaba bastante pegada. Me costó bastante trabajo, pero bueno, ya se limpió. Y ya se le puso la nueva. Aquí se le puso un O-ring que tenía yo ahí, pues se puede decir nuevo. A ver qué tal resulta, ya para no ponerle silicón. Así es que bueno, déjenme armar y continuamos. Ok, banda, pues como verán ya está todo armado. ¿Sale? Ahora vamos a darle marcha, a ver cómo se escucha. Ya se arrancó más rápido. ¿Ya vieron? ¿Ya vieron, banda? Ya no se oye el cuando le daba uno la marcha. Ya no se escucha y aparte pues ya arranca más rápido. Sí, eso pues ya ven que estaban quemados los carbones, pues también debilita un poco la marcha. ¿Vale? Ya con la marcha nueva pues gira un poco más rápido. Y eso que está más imprime. ¿Vieron? Ahora sí ya arranca lo que es al botonazo, como dicen por ahí. Sí le afectaba la marcha, que se arrastraba y no giraba a la velocidad que necesitaba. Entonces pues ya lo saben, banda. Ahí les dejo ese dato por si les sirve. ¿Sale? Y pues ya saben, si me pueden ayudar con su suscripción y su like. Y sobre todo compartiendo el video para que más gente lo vea. Así pues ya seremos más. Así es que nos vemos hasta la próxima, banda.